أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله Allah'ın da eski redini bizden can gazet bile bugünkü günümüzün de başlayaq inşallah. Bugün hadisi biz İmam Tirmizi, İmam Ahmed, Abu Davud, Al-Nasai, Abu Sa'id Al-Khudri degen sahabadan keltiredi. Allah'ın kelisi sallallahu aleyhi ve sellem aytqandı deb El-ma'u tahur la yunaccisuhu şey. Su deydi tazat. Su deydi tazadı. Ani kircukta etmeydi deydi. Ani kircukta etmeydi. O hadisin manası nedir? O hadisin manası su жаңғырба жауған болсын, жерден шыққан болсын, қобандан болсын, теңізден болсын, қайдан қара су болсын, башқа су болсын, ол қардан еріген су болсын. Су таза болады дейді. Аны жоқ кир етмейді, жоқ нәжас етмейді дейді. Кирдің мағынасы кир деп барды, имда нәжас деп барды да. Нәжас ол қылымлы зат қошылса суға, аны ба абдез алмасча болса, аны ба қайдам жоқ жумасча болса, анға нәжас су дейді. Алай кир су қайдам суға сөз үшінге саз топырақ қошылса, бай кир келеді да, ол түз кир дейік. Бұл нәжастың үстінен ұшат барады да, нәжас болмайды дейді. Аны жоқ нәжас етмейді. Бұл хадистің мағынасы. Аллахның келші саллаллаху алейхи ва саллям айтады, бізге су шыққан жерінден қавайып келейсе да, ол таза суды. Ол қайдам су боқланып, біраз кір болып келейсе да, таза суды аны ба абдез ауычады, аны ба қайдам башқа керектілеріне терчеді адам. Су bir жерде көбірек тұрып, бетін ауыштырған есе да, ол суба да абдез ауычады, намазын қылар жат, қайдан башқа керектілерінде терчеді. Тазабай қалған етеді су, аны жоқ түрлендірмейді, анға нәжасат түшіп, ол нәжасат анда көрінмесе дейді. Нәжасат неді? Сіздің насибасын, боқ болсын, сейдік болсын, қан болсын, анға көре вино болсын, арақы болсын, нәжасат болған затылар түшселе, ала ол суда көрінселе, ол су нәжас болған етеді. Алая, ала түшмеген иселе içine, kesiçe bir türlü болған ise, ne boqlanıp, ne içine çaprakla түшіп, bay biraz yeşil betli болған ise, ne de köp su elgeni için biraz tatuğu türlengen ise, o su tazalay kalgan etedi. Bizge Allah'ın kelisi sallallahu aleyhi ve sellem öğretedi. O suba abdez alakada bolluktu, başka kereklerinde tirge bolluktu. Alaya suğa nəcasat düşse, bayda uca qaralgan etedi. Bayda qaralgan etedi. Köp su bolsa, nəcasatını ızı körüngünçü, o iyisi bolsun, o beti bolsun kesi nəcasatın beri körüngünç, ne tatuğu o suda körüngünçü, o su tazadı. Sözcünge, ullu kölümüz vardı. O kölge mal cırılgandı da, batxandı, köpkendi, o kölde çirigendi. O kölde abdez alga bolluk mu toğutulmuydu? O kölde abdez alga bolluktu. Olmalıkını anda ne iyisi, ne tatuğu, ne beti de sveti körüngünçü. Kan tökülgen suğa. O su kızıl bolgunçu, kızıl betke tartınçı, o suğa hayırlanıra bolluktu köp suda. Alaya az su bolsa, çelekke düşse, ne az nəcasat düşse de o su ure cahavsuz boladı. O su nəcasat boladı. Çelek basuğum vardı. Çelekke kolun kanadı da kolundan talay bir tamçı akkan etti. O çelek suba abdez avuça bolmaydı adam. O sebepten suğa nəcasat düşmegen ise
o suba ne türlü zatında terçadı? Su atı turay sözünde. Boklangan su bolsun, kir su bolsun, su atı turaysa o satta bolluktu. Su attan başka zatқа çıksa, söz çünkü suga biz gardoş attık da, lapşa attık da, kaynattık da şorpa ettik. Bu su tüldü, bu şorpadı. Zabarkada koyduk da, şekerde saldık da çay ettik. Bu su tüldü, bu çaydı. Bunu var, abdest avuça tüldü. Alaya su atta tursa, boklangan su bolsun, batmak su bolsun, başka su bolsun, o suba abdest avuçadım. Anda teriş yoktu. Allahu alem.